Jeśli Siemanko! Po co to widać? Witajcie w kolejnej części. Tych złodziejów! Zapisało się nam! O nie! O kurde! Czyli zgarnianie kasy 2. Nie. Dawaj. Dobra, może. Co minut tego policji? A. Musiałem szybkość? Chyba będą 3 odcinki. Po kilka ewenów. A. Ja. Tam może. Kurde. Mam to tam rzucić? Jo. Rzuć, nie? Rzuć. Czekaj. A. No chyba. Rzuć. Masz. A, bo to tutaj wleci, a ty tutaj wejdziesz. Przeskakałem. Wow! Bierz swoje. Tam ty też. Nie wiem, ile będzie tych części. Nie reset! O. Skocz. Skoczyć. Idź. Wiem co. Wejdź, no. Szybko wejdź. Wejdź poza tą linię. No wejdź i wyjdź. Jak tu wejdzie? Szybko. Jak to wejdzie? A, no. No nie. A, on wejdzie wtedy. No, chyba mówię. Co? Kurde, ja muszę wyjść na to. Dawaj. Co? No, guzik, a on tu. Jakie? Guzik. Stań, a on tu. Ty ustań, Milka, ty. Juta, ty masz ustać na ten guzik. Ale czy mam mówić 10 razy po polsku? Nie, 11 byłoby lepiej. I co kupić? No. Trzeba go posadzić. Przywitaliśmy. Przywitam się. No No jest. widzę, nie? Ja jestem Markuś, sorry za nieprzywitanie. Sorry. Ty. Wejdź stąd. Nie, najpierw nie. Dobra, szybko. Dobra, mnie na chwilę nie będzie. Zamknij, niech wejdzie. Nie, teraz ten guzik. A. Kurde. Spoko. I trzymaj na tym lewenie. Price. Price, to wszystko. Chodź. To jest pałara. To jest spokój. Dobra. Wyjdź tu. Sprawdźmy takie... 10. Jest kilka będą... Chyba będą 4 odcinki. O? Myślałam, że... Dlaczego ty? Co ty robisz? Spróbuj! Pizzę? Co ty robiłeś? Psuję
zrobiłem? Nie, coś mi to śmierdzi. Ale nie musiałeś nas! Kurde, a to mnie umywa włosy. Ale i naszą mordę! Ale nie poklinajcie po nagraniu. Czekaj, chwilowa pauza. Była chwilowa pauza. Już jesteśmy na. Czego nic nie robimy? To ja naciskam. To ja naciskam. Ej, ale nie mogę worka. Ja nie mogę worka, dlatego. No bo ty masz to. Weź to. Dobra, no właśnie. A ja wejdę jeszcze. I teraz ja... Nie! Weź się teraz. Dobra. Nie, Nie. mogę. Wiem, co cię robię. O nie, Damy Kuby, ładowarka. Podchodź. Dobra. Będzie nam się chwilowo mulić. Podchodź. Ale będzie nam się chwilowo ale ten. Dobra, chwilowo nam się muli. A Hubert tego nie da. A Kubi XD tego nie załatwi. O, już. Wyjeb się, kurwa. Dobra, I co teraz. ty zrobiłeś? Ale co? Chyba mam przejść. A ty? Ale teraz. Ja tam nie przejdę. I co zrobiłeś? Co? No wejdź. Albo... Dobra. Dobra. Nie gramy co? Nie. Obiecajmy widzom. Ty, pojedziemy. Ja głupi. Kurde. Żeby to milion lat wchodzić. Ja nie mam wchodzić na to życie. No. Pa. I teraz możemy. Dobra. Teraz możemy grać. Grać. Jakie wejdę? Ja nie wiem. A ty miałeś wejść. Ty chodź tu. Chodź. Surprise, mam tu. Surprise, woda pomarańcza. Jak ja muszę na to wejść? Pa, ile ci druga? Proszę. Dawaj, leć. To leć. Masz dwie naraz wrócić. Masz dwie naraz wrócić. Jak to wie? Dwie naraz. Ha! Surprise. Kiedy Teraz się widzisz. nie tu! Tu jest przejście. Tu jest przejście. Chcę spokojnie wejdę. Ja tylko mogę 10-minutowe filmiki. Na chwilę będzie trzeci. Numer 12 level. Albo Ford. Norbert, a powrócić mnie? No. Co? Co? Ja nagrywam. A to za ile? Za kilka sekund. No. Za chwilę? No? Jo.